Un incroyable désir s'empare des femmes endormies. Une pierre précieuse s'endort dans l'écrin bleu de roi, et voilà que sur le chemin s'agitent les cailloux fatigués. Plus jamais les pas des émus par la nuit passent et cascadent. Les murailles se construisent au son du luth d'Orphée et s'écroulent au son des trompettes de Jéricho. Sa voix perce les murailles, et mon regard les supprime sans ruine. Ainsi passent les cascades avec la lamentation des étoiles. Plus de cailloux sur le sentier, plus de femmes endormies, plus de femmes dans l'obscurité. Ainsi passent ces cascades. Je t'apporte une petite algue qui se mêlait à l'écume de la mer et se peigne. Mais tes cheveux sont mieux nattés que les nuages avec le vent, avec les rougeurs célestes et tels avec des frémissements de vie et de sanglots que, se tordant parfois entre mes mains, il meurt avec les flots et les récifs du rivage en telle abondance qu'il faudra longtemps pour désespérer des parfums et de leur fuite avec le soir où se peignent marquent sans bouger les étoiles ensevelies dans leur rapide et soyeux cours, traversées par mes doigts sollicitant encore à leurs racines la caresse humide d'une mer plus dangereuse que celle où cette algue fut recueillie avec la mousse dispersée de tempête. Une étoile qui meurt est pareille à tes lèvres. Elles bleuissent comme le vin répandu sur la nappe. Un instant passe, avec la profondeur d'une mine. L'anthracite se plaint sourdement et tombe en flocant sur la ville. Qu'il fait froid dans l'impasse où je t'ai connu. Un numéro oublié sur une maison en ruine, le numéro 4, je crois. Je te retrouverai avant quelques jours près de ce pot de Reine Marguerite. Les mines ronflent sourdement, les toits sont couverts d'anthracite, se peignent dans tes cheveux semblables à la fin du monde. La fumée, le vieil oiseau, le jet, là sont finis les roses et les émeraudes, les pierres précieuses et les fleurs. La terre s'effrite et l'étoile avec le bruit d'un fer à repasser sur la nacre, mais tes cheveux si bien nattés ont la forme d'une main. J'ai perdu le regret du mal passé les ans, j'ai gagné la sympathie des poissons. Plein d'algues, le palais qui abrite mes rêves est un récif et aussi un territoire du ciel d'orage, et non du ciel trop pâle de la mélancolique divinité. J'ai perdu tout de même la gloire que je méprise. J'ai tout perdu hormis l'amour, l'amour de l'amour, l'amour des algues, l'amour de la reine des catastrophes. Une étoile me parle à l'oreille. Croyez-moi, c'est une belle dame. Les algues lui obéissent, et la mer elle-même se transforme en robe de cristal quand elle paraît sur la plage. Belle robe de cristal, tu résonnes à mon nom. Les vibrations, aux cloches surnaturelles, se perpétuent dans sa chair. Les seins en frémissent. La robe de cristal, c'est mon nom. La robe de cristal m'a dit « Fureur en toi, amour en toi, enfant des étoiles sans nombre, maître du seul vent et du seul sable, maître des carillons, de la destinée et de l'éternité, maître de tout enfin, hormis de l'amour de sa belle, maître de tout ce qu'il a perdu, et esclave de ce qu'il garde encore. Tu seras le dernier convive à la table ronde de l'amour. Les convives, les autres, larrons ont porté les couverts d'argent, le bois se fend, la neige fond. Maître de tout hormis de l'amour de sa dame, toi qui commandes aux dieux ridicules de l'humanité, ne te sers pas de leur pouvoir qui t'est soumis, toi maître, maître de tout hormis de l'amour de ta belle. Voilà ce que m'a dit la robe de cristal. La fleur des Alpes disait au coquillage, tu luis. Le coquillage disait à la mer, tu résonnes. La mer disait au bateau, tu trembles. Le bateau disait au feu, tu brilles. Le feu me disait, je brille moins que ses yeux. Le bateau me disait, je tremble moins que ton cœur quand elle paraît. La mer me disait, je résonne moins que son nom en ton amour. Le coquillage me disait, je luis moins que le phosphore du désir dans ton rêve creux. La fleur des Alpes me disait, elle est belle. Je disais, elle est belle, elle est belle, elle est émouvante. Une tige dépouillée dans ma main, c'est le monde. La serrure se ferme sur l'ombre et l'ombre met son œil à la serrure. Et voilà que l'ombre se glisse dans la chambre.
la belle amante que voilà l'ombre plus charnelle, que ne l'imagine perdu dans son blasphème le grand oiseau de fourrure blanche percé sur l'épaule de sa belle. La belle amante que voilà l'ombre plus charnelle, que ne l'imagine perdu dans son blasphème le grand oiseau de fourrure blanche perché sur l'épaule de sa belle, de l'incomparable putain qui veille sur le sommeil. Le chemin se calme soudain en attendant la tempête. Un vert filet à papillon s'abat sur la bougie. Qui es-tu, toi qui prends la flamme pour un insecte? Un étrange combat entre la gaze et le feu. C'est à vos genoux que je voudrais passer la nuit. C'est à tes genoux. De temps à autre, sur ton front ténébreux et calme en dépit des apparitions nocturnes, je remettrai en place une mèche de cheveux dérangés. Je surveillerai le lent balancement du temps et de ta respiration. Ce bouton, je l'ai trouvé par terre. Il est en nacre. Et je cherche la boutonnière qui le perdit. Je sais qu'il manque un bouton à ton manteau. Au flanc de la montagne se flétrit l'Edelweiss. L'Edelweiss qui fleurit dans mon rêve et dans tes mains quand elles s'ouvrent. Salut de bon matin, quand l'ivresse est commune, quand le fleuve adolescent descend d'un pas nonchalant les escaliers de marbre colossaux, avec son cortège de nuées blanches et d'orties. La plus belle nuée était un clair de lune récemment transformé, et l'ortie la plus haute était couverte de diamants. Salut de bon matin à la fleur du charbon, la vierge au grand cœur qui m'endormira ce soir. Salut de bon matin aux yeux de cristal, aux yeux de lavande, aux yeux de gypse, aux yeux de calme plat, aux yeux de sanglots, aux yeux de tempête. Salut de bon matin, salut. La flamme est dans mon cœur et le soleil dans le verre. Mais jamais plus, hélas, ne pourrons-nous dire encore salut de bon matin tous. Crocodiles, yeux de cristal, orties, vierges, fleurs du charbon vierge au grand cœur. Le meurtre du douanier fut splendide, avec le cerne bleu des yeux et l'accent rauque des canards près de la mare. Le meurtre fut splendide, mais déjà le soleil se transformait en robe de crêpe, filleule de la nana et portrait même des profondeurs de la mer. Un cygne se couche sur l'herbe. Voici le poème des métamorphoses. Le cygne qui devient boîte d'allumettes et le phosphore en guise de cravate. Triste fin, métamorphose du silence en silence. Et chanson vert du feu à Neuilly, les dimanches éclairs, qui se désole et rame à contre-courant du nord magnétique, et si peu fait pour comprendre que jamais du fond des consciences ténébreuses sortir en éclats d'ailes et le fer se troubler si l'escalier se résorbe en pluie sur l'étrange tissu marin que parfois les pêcheurs ramènent dans leurs filets de cheveux et d'écailles au grand effroi des peaux rouges, du tumulus et du signe fatal du chargé de découvrir l'heure et la vitesse qui sanglote et palpite avec l'arrêt de la sonnerie. Qui est qui? Cueille la rose et ne t'occupe pas de son destin. Cueille la rose et la feuille de palmier et relève les paupières de la jeune fille pour qu'elle te regarde éternellement. Tu t'en iras quand tu voudras. Le lit se ferme et se délace avec délice comme un corset de velours noir. Et l'insecte brillant se pose sur l'oreiller, éclate et rejoint le noir. Le flot qui martèle arrive et se tait. Samoa, la belle, s'endort dans l'ouate. Clapier, que fais-tu des drapeaux? Tu les roules dans la boue. À la bonne étoile et au fond de toute boue, le naufrage s'accentue sous la paupière. Je compte et décris le sommeil. Je recueille les flacons de la nuit et je les range sur une étagère. Le ramage de l'oiseau de bois se confond avec le bruit des bouchons en forme de regard. Ni pas aller, ni pas mourir, la joie est de trop. Un convive de plus à la table ronde dans la clairière de verre émeraude et de haume retentissant près d'un monceau d'épée et d'armure cabossée. Nerfs en amoureuse lampe éteinte de la fin du jour, je dors. Le schiste éclairera-t-il la nuit blanche du Liège? Nous nous perdrons dans le corridor de minuit avec la calme horreur du sanglot qui meurt. Accourez tous les arts fameux depuis l'Antiquité, plantes grimpantes, carnivores digitales. Accourez lianes, sifflets de révolte. Accourez girafes, je vous convie à un grand festin. Tel que la lumière des vers sera pareille à l'aurore boréale. Les ongles des femmes seront des signes étranglés.
Pas très loin d'ici, une herbe sèche sur le bord du chemin. Dans bien longtemps, je suis passé par le château des feuilles. Elles jaunissaient lentement dans la mousse, et loin les coquillages s'accrochaient désespérément aux rochers de la mer. Ton souvenir, ou plutôt ta tendre présence, était à la même place, présence transparente et la mienne. Rien n'avait changé, mais tout avait vieilli en même temps que mes tempes et mes yeux. N'aimez-vous pas ce lieu commun ? Laissez-moi, c'est si rare, cette ironique satisfaction. Tout avait vieilli sauf ta présence. Dans bien longtemps, je suis passé par la marée du jour solitaire. Les flots étaient toujours illusoires. La carcasse du navire naufragé que tu connais, tu te rappelles cette nuit de tempête et de baisers ? Était-ce un navire naufragé ou un délicat chapeau de femme roulé par le vent dans la pluie du printemps ? Était à la même place ? Et puis foutaise, la rirette dansant parmi les prunelliers. Les apéritifs avaient changé de nom et de couleur. Les arcs-en-ciel qui servent de cadre aux glaces. Dans bien longtemps, tu m'as aimé. Jamais d'autre que toi, en dépit des étoiles et des solitudes, en dépit des mutilations d'arbres à la tombée de la nuit. Jamais d'autre que toi ne poursuivra son chemin qui est le mien. Plus tu t'éloignes et plus ton ombre s'agrandit. Jamais d'autre que toi ne saluera la mer à l'aube, quand fatigué d'errer, moi, sorti des forêts ténébreuses et des buissons d'orties, je marcherai vers l'écume. Jamais d'autre que toi ne posera sa main sur mon front et mes yeux. Jamais d'autre que toi, et je nie le mensonge et l'infidélité. Ce navire à l'ancre, tu peux couper sa corde. Jamais d'autre que toi, l'aigle prisonnier dans une cage ronde, lentement les barreaux de cuivre vert de grisé, quelle évasion. C'est le dimanche marqué par le chant des rossignols dans les bois d'un vert tendre, l'ennui des petites filles, en présence d'une cage où s'agite un serin, tandis que dans la rue solitaire, le soleil lentement déplace sa ligne mince sur le trottoir chaud. Nous passerons d'autres lignes, jamais, jamais d'autres que toi, et moi seul comme le lierre fané des jardins de banlieue, seul comme le ver, et toi jamais d'autre que toi. Sur la route, en revenant des sommets, rencontré par les corbeaux et les châtaignes, saluer la jalousie et la pâle flatteuse, le désastre, le désastre annoncé, pourquoi pâlir, quoi frémir, saluer la jalousie et le règne animal avec la fatigue, avec le désordre, avec la jalousie, un voile qui se déploie au-dessus des têtes nues. Je n'ai jamais parlé de mon rêve de paille, mais où sont partis les arbres solitaires du théâtre ? Je ne sais où je vais, j'ai des feuilles dans les mains, j'ai des feuilles dans la bouche. Je ne sais si mes yeux se sont clos cette nuit sur les ténèbres précieuses ou sur un fleuve d'or et de flammes. Est-il le jour des rencontres et des poursuites ? J'ai des feuilles dans les mains, j'ai des feuilles dans la bouche. La rose de marbre immense et blanche était seule sur la place déserte où les ombres se prolongeaient à l'infini, et la rose de marbre seule, sous le soleil et les étoiles, était reine de la solitude. Et sans parfum, la rose de marbre sur sa tige rigide, au sommet du piédestal, de granit ruisselait de tous les flots du ciel. La lune s'arrêtait pensive en son cœur glacial, et les déesses de jardin, les déesses de marbre, à ses pétales venaient éprouver leur sein froid. La rose de verre résonnait à tous les bruits du littoral. Il n'était pas un sanglot de vague brisée qui ne la fit vibrer. Autour de sa tige fragile et de son cœur transparent, des arcs-en-ciel tournaient avec les astres. La pluie glissait en boules délicates sur ces feuilles que parfois le vent faisait gémir à l'effroi des ruisseaux et des vers luisants. La rose de charbon était un phénix nègre que la poudre transformait en rose de feu, mais sans cesse issue des corridors ténébreux de la mine où les mineurs la recueillaient avec respect pour la transporter au jour dans sa gangue d'anthracite. La rose de charbon veillait aux portes du désert. La rose de papier buvard saignait parfois au crépuscule, quand le soir à son pied venait s'agenouiller. La rose de buvard, gardienne de tous les secrets, et mauvaise conseillère, saignait un sang plus épais que l'écume de mer et qui n'était pas le sien. La rose de nuages apparaissait sur les villes maudites à l'heure des éruptions de volcans, à l'heure des incendies, à l'heure des émeutes, et au-dessus de Paris, quand la commune y mêla les vanilles risées du pétrole et de l'odeur de la poudre. Elle fut belle, belle, belle au 21 janvier, belle au mois d'octobre, dans le vent froid des steppes, belle en 1905, à l'heure des miracles, à l'heure de l'amour. La rose de bois présidait au gibet, elle fleurissait au plus haut de la guillotine, puis dormait dans la mousse, à l'ombre immense des champignons.
La rose de fer avait été battue durant des siècles par des forgerons d'éclairs. Chacune de ses feuilles était grande comme un ciel inconnu. Au moindre choc, elle rendait le bruit du tonnerre, mais qu'elle était douce aux amoureuses désespérées, la rose de fer. La rose de marbre, la rose de verre, la rose de charbon, la rose de papier buvard, la rose de nuage, la rose de bois, la rose de fer fleuriront toujours, mais aujourd'hui elles sont effeuillées sur ton tapis. Qui es-tu, toi qui écrases sous tes pieds nus les débris fugitifs de la rose de marbre, de la rose de verre, de la rose de charbon, de la rose de papier buvard, de la rose de nuage, de la rose de bois, de la rose de fer.